mamai tapna onsilaktuna leisna denglei. Leisna misagado ate kana sunate. Nangni leisna aibu ikai ba khangde haigano. Oizabati banesu khangeno. Thamoisina sengna nungsiba forubagidama nafamda nungsi azabani. Masida aina wanda force tawre. Nangna yayadeda adudang khumbiyo. Leisna masadu harauba ikaiba ni punsankibana kari tawsige khali. Tawfam ama khangde masadu. Leisna na tumina kaisu haidana leiba aduda biki mamaya du pura leisna don silaga. Leisna nang yayadedudang haibiro. Yare. Aisu nangbu kanjarak pakuire. Adubu ningolabi mapokda poglubana aigi thamoida leiba nungsibase fungba ngamdabani. Adubu isor manasu ubire aigi nungsibase asengba oibanara nangna soibu nungsibiramne. Aisu nangba nungsiye. Leisna asengbero bas haraubada yadreda. Asi hairaga lambi nega kauba makai Leisna bu pamaga thangatli aduga ungi. Talagadada lambi dudasu mi amani chatpanina biki gi matau duda noklaga chatkibasi yawi. As anda thadobase mi loine nge haba ai kaibana siraba. Biki su gyan taragladuna Leisna bu tapna thami aduga ikaina makoga tu pairaga. Os ikaibana yadriba o chalas lao ai ngamraba. Biki su hoi hairaga gari aduda anidu punankre. Hainakiba matamgi matungina pung amataba matamda sintha amadi jinglemba sunarami. Kaisa sige? Yaya deyambu. Fare, oda ai chanaba lawruge ko. Asi hairaga chanaba lawba chatkre. Jinglemba na chatkringai sinthadu wakal mayam ama khali. Aibu hektar sirane. Amu makobadu hairaga. Haiba yadri. Aisu mabu nungsibai menbai makhalgasa jajat khali. Adubu karamna khaloi. Asumna leiringai jinglemba chanaba khara puraga famai. Charo. Sinthasu tamna lawduna jai. Aduga tablapna. Yambo ai kenomda haigena. Hayo. Yambo aikoi ni se angang sunate isa su matik jare aduna lohna batarose. Jinglemba sinthada munning laga. Yai. Oda matam kharangai ko. Ai fabi anaba sitangdi. Hectori fabi. Ibani lohong basiga yafabiga kai mari leinage. Jinglemba gi wada loidringaida yafabina marak fathaduna yamna sauna hairakpani. Jinglemba ngakna. Koino sinda masidi aigi thongna dabra. Nangne to saugalisibu karigino. Yambo ai soikre. Yagi sauningba pendaba mana haikre. Fare yambungna imasi oibu yamda tharo. Aduga wari poti puthoase. Aduga kona khanarase. Hoi. Fare yambo hannaba tarase. Aisu thabak chakadabani. Asumna yumda nakre. Jinglembasu khallibani. Sinthana mangonda karino amada lana uyaba. Adumakna sinthana yafabiga unagi habada yadribani. Adubu sintha karisu fataba oidabanina. Manasu kaisumdi hairamdre. Sinthagi magunsu chapchana khangi matam kuina loinarakpoibana. Jinglemba mayumda gari adu thausilai aduga imumda changlakpada yafabidu manakongda nachoma machillaga isaiga saksaktana kumtharai. Ngau halle aidi dada ho nangna. Jinglemba yafabigi matau aduda masad khangda thamoinungda faurokpa harauba adu maithongda masa khangdana momona manoki. Yafabisu jinglembagi manakda fatjin silaga. Aya, dada nang laaba? Lai. Dada nang am fatingo? Is kaigi fatriba fabanaidi.
Yaifabi macingadu tumthoaga angang macha magumna kesinaraga Patingo aibu nongmata koibasu pubide aduga Yes adu yore parese hayengna hekta chalurase yaraba Ha asengbera yahu harawbana Jinglembasu yaifabigi matauda nokjerami Jinglembana kaisu ayenba wakal khanba leite machana mani khanna mabula yembigi khanbani Asumna numit adusu hokre yaifabisu nongalaga koiba chatoribani khanna harawna losili Laisnana ja kaida chatoino Adubra aikoi dadaga koiba chatoiba Is naidorena ada ja aikibi gyabra Kebiyo Laisnana yaifabibu kebiri ngihaki matung kebaloreduna yaifabida laisnana yenglaga Wow as chicha lai macha male yaifabidu paithoga lai macha aisa hanumandura Aima Nateche kaidino Yaifabisu mingsel adu yenglambadei mamit adu lauthoga siboira Natrede chenese aina haidra fazena Ngawro ngawbi kuchu ingna fazabi koidanabi maithong fazariba dudagi hena magun hablibadi mitta piktakna sangliba kajal Chimbaldana red majugi jamtapna sangliba lipstick Yaifabi jinglembagi katamna praprablaga makhwanga melaga Dada Jinglembasu gawragliba adu yaifabi ni khangladuna thong adu hangdorai Jinglemba mamit adu kuptaba makai yaifabi dengi Yenglu khuding awatba mata yaudana Ingna lamngana fazaribi yaifabi ki sakdamaduda kananabu mifamongninggani Jinglembana mamit kuptana yengba duda yaifabina jinglembagi lengjumda khupagna setharaga Kaino dada sono juraba Ha kai darog yaifabia Koi bachani dai Aima aidi ikaw Hoi ai loiselukhi ko nangairamo Asiairaga loisin bachangkre Yaifabisu mayaiga thariba sofa duda famagalei Tanja duda memcha amadi binasu tharoga punna changlai Yaifabibu bada bina khangaude mapita khiba Kaina nangna ayura kapide Bina mapi adu fatai thoaga ningamda machadi yenglagalei Tanja duda jinglemba thoglai Tharona Thoiba kaida chatke habano Jinglemba haifet bina hoideng laga Imasya ai yaifabi koiba pubige magi hanagi punsida mohalaknaba ayona jage Pare kaisu kaide ado thenglakanuko Laisna du prapragumlaga Yambo ai lakeba Lao yaifabiga punna lakminaro Ayambo Asumna ahumdasu moirangda koiba lai Asumna koiba yaba koirure aduga pung ahum helakpa daida jinglembana Chalase ai duty lei Ayambo Asumna ahumdu sumalakpada lamang amagi mayada gari adu yakidre Laisnasu kumtharaga jinglembaga punna gari adu yingminari Yaifabi tauriba mong aduda masada karino khangdaba ma ningsingbagumna tauri Dada Jinglemba yaifabina dada haina machinda sonkhiba aduda Yaifabi aisida laye ngihakta ngairamo Yaifabi makogadu pairaga tumina lay Tanja dumaktada iyai amadi jek mayraba ahumdo sumlakpada jinglemba burami Jekna Bai asidi thoyenba natro
Mairabana Nate Masak Manabadune Moisiro Masak Faudi copy Jonesla Yaina Tandro Os Ayana Deco Sumbase Is Warido Naine Nangswa Law Nupise Pazeba Asumna Ahumdo Jinglen boy na lady badamda Gari adu Thouzilai Laisnana Yamba Yaradra Khongdrene Thausu Loikre Aisu Masaying Odre Asumna Inaringe Ahumdo Fat Thouzilai Jake Karim Naraga Lamhang Sida Romance Tonero Jinglen Badu Jake Hoiding Laga Masu Kundu Warapna Swai the Purple Blago Yamna Basira Mairaba asumna sumyang lakpada gari manungda nupi ama yauba duda muning lagale yaifabisu makogadu ngari sutoga haugalai Mairaba ikangkangna bai yaifabi wadu tabada lairiba loinamak Mairaba denai asumna mariduna ingitawnaraga inglakpa duda Ure Yefabina Gari Manunda Famlaga Laibadu Mairaba Madi Iyai Jake Ahum Dungakna Amuk Jinglembada Yenglaga Ingitarami Jinglembadu Mairaba Ina Tauribaduda Haifeting Naraduna Masu Prap Chanchilaga Jake Bufarami Ani Dusu Jena Batarami Adubu Jinglembana Konglaituna Ani Dubu Kongpang Nagarami Jinglembana Maya Chiklaga Noi Kanakano Yamna Tunairo Jagna Nung Nate Nungrano Laisna Kina Lay Yafabidu Jinglembana Tauriba Duda Masadu Kaino Tarok Laduna Karigumba Kara Ningsingbagumna Tawi Adubu Masu Prapra Kumaga Jinglembagi Manaktamna Chinsili Mairabadu Walaga Jinglembagi Makurida Mitlami Adu Bada Yafabi Chinsilaga Mairababu Chintokduna Thado Dadada Adumaina Downo Mairaba Kanghaude Yafabibu Kangin Ilami Yafabidu Makogaduna Adaida Lairamba Nungamada Makogadu Sujinkre Laisnasu Pakana Chinsilaga Chicha tabra Ahum du Changduna Jinglembabu Fubarami Karamdagi no Kangode Biki Amadi Roki du Chinsilakduna Ahum du Buchintokduna Wang Pang Tawdana Furami Ahum du di Nisa Charagalakpaga Masadu Yengbangam Lamde Roki Jinglembabu got Pirami Yamba Sopra Sokdeda Amuk urei Yafabina Taraga Laibadu Masadu Anabagi Jainaga Faudaba Makai Chinsilaga Yafabi Butangatli Aduga Garidap Chilaga Ino no inisu lao Asiaraga Gariadu Start Ngangi Yadraduna Iyayoina Lakpa Gariadu Ina Chakre Rokina Mayamba Roberta Call Tawduna Haikre Ngayaki matung Robert Agladuna Ahumadu Faraga Chakre Biki Amadi Rokisu Hospital da Laglami Biki na Laisna da Goldari Hello Laisna Noi Karamba Hospital da Chalino Size Dane Biki su Gola du Tamaga Size Damna Lai Aduga Matang Tiraga Changi Jinlembaga Laisnaga Tafong Kangana Laiba du Bada Ani dusu Changsilaga Bikina Yamba Yungi Midadi Pau Pikraba Pikre Lapdani Asumna Lairingay Bina Memcha Tharodula Aga Memchana Hai Thoiba Karamna Tauribano Imase Warido Kona Lirage Asumna Yaifabibu Puthoraglaga Pothalami Pung Ahumuki Matungni Yaifabi Mamitamna Panglakpada Akoiba du Tamna Tamning Lai Nakanda Jinglemba Lepaga Laiba Duda Fuk Agwalaga Mamit Guptana Yinglaga Laikre
Tharona Ibema nangbu khara farabo ai na laise kaidano aduga kana no amu bina ding laga ima moise kana no wahang duda chinglemba tasengna thamoi kai kre karamna su kai roi mahak ti asumna yaifabina hanglakani haibadi khallude bina machagi manakta changsilaga kaino Thoibi mama hoi nang yangbu hoi amata khangdraba yaifabi mama bina ding laga ima yumda chalase ai ko gam ngawe ai kanano moise ai amata khangdi lao bai ma yumda laseba Tharo amadi leisna su yamda nungaitana yaifabi da yenglaga lei memchana ibema ngak potharo aduga hayeng chaladabane yaifabisu tapne takre chinglemba tasengna nungaitaba haibado oire room adudagi tholaktuna tuminna lei mapisu takiba khangaude asumna leiringai magi phone adu ringlai chinglemba tapna phone adu pakhalaga hello mamana ba henbana tapna bye nang paw mataraba tadri bye kai pawno aibu kamaina haisige chinglemba khara chingnana hayo bai kai do bayaroge sinthado ngarang chenkre chinglemba famlambadegi fugogolaga ha kaino bai nang na haise asengbra asengbane bai nang thajadraga pinki phone pai bane mongonda ngo yambo asengbane ado mama sana diya dabane adubu tanja machada bane chinglemba makogadu puba ngamdre wakal nungaitana leibaga masada chumna lepa ngamdraduna makada fadekta famaga ayengba famamada yenglaga leikre hemba madi pinki nasu gaurami adubu taramde chinglemba mapi adu tarakanu haiba yadre mapi adu fadaitokduna machinda sintha nang aibu nungsi airamlaga nangna toribase kaino ha nang yaudana ai hingba ngamoi khangna nangna ibu thadukduna kaigi chalibano yambungna nangi kari pendaba tawkrage yambungna nangonda kai lankige nupa oizarabasu ngasidi mapitana thamoi mana waraglabada khangba ngamda thamoigi maichagadu wari haiba asi mitki piyaduna thamoi asi kayam kairage haiba takli kananabu kaploi waroi thamoida takiba nungsiba mana miraiduna chatlabada leisnasu mabungdu thoklamande haiduna yengba lakpada mabungna leiramiba fibam aduda pakhatna yambo kaidorage ba ha kaidorage seba kaidorage yambo chinglemba mapifa taithoga kaisu tawde ayumda halamage imasiga janga nanglangminaro kaino yambo wati tawnuko chagi singnoina laurabani chakto sida purabani lao kaisu wakal nungaitana khangenoba yambo ichese handagi punsida halaglabani wari pumba liraga dum bab tarakani lao bayambo chinglemba leisna dingna e tasingna leisna di mabungna kapiba adu yaifabina mabu masak khanglamdaba aduda nungaitraduna kaplibani khankre chinglembasu wa makha tade adu maktabna hawgalaga wai amani hairamlaga mana ngamdana namdana chatkre leisnasu rumda changlaaga tuminna nungaitana lei yaifabisu leisnada manenglaga wakhalda ahimasi kaidana madi ukre mangdarane ba nate mangnate ije chakse chanaba tarse aduga hidak chanaba ha oh hoi charage asi airaga chagadu tamna chai
tasengna leisna nungaitabana loirabani adubu mahak kaisu haidana mana thokpa ama leirami yaifabidu tapna mama binada yenglaga ima ai tasengna ai pumnamak kaukre numbitugi thodokda adu khaktane aina khangniba aduga moise kana kanano amukta haibiyo bina tapna yaifabida thokhiba thengnakiba yumaduda leirakpagi wari pumbalirami yaifabi wari aduda mamita masana tawkhiba mana haikiba leiramba mafam pumnamak khanglami adubu chingnembaga thoyenbaga masak manai haibadi khangi adubu mahak amukta kaude tingak yengduna leibani yaifabi masadu karino khara faubagumna tawi chinglembabu uningba ama faraklami aduga mapisuira cheluklami thairo yaifabigi manakta changsilaga ibema imabu khangdrabasu ngasidegi khangnabasidi kaisu khalunu sakmanabana maramoiduna ichabu nangina puroibadune khanjagi adubu nahak hauzikti gyan tare aduna irenjana leiro fare fare potharo aikoisu halage ko thengkre memcha bina noyanibu nungaigadro memchaga binagana yani deje fare adudi aikoi amu halage ko asumna ani dusu biki amadi rokina mayamda thenkre yaifabidu chinembagi thamoibu mathamoi nungda thagalami wakal mayam amasu khalami nangbu aigi kanani haina khansige aigi dadaga sakmanaba aina nafamda lankhiba soikhi yaorabasu ngkpiyu haiduna khurumjage amuk thoyenbabu ningsingjaduna dada nangi sakdam mudaba kuirakle amukta muzage haiduna isor mangonda nizabada ubiraba male aigi dadamak natrabasu sakmana boybana aina aigi dadadune khanjage ko dada nangi nathong nangam fauba ayaw bungam khide ko aise dada ai dadabu kau bungam gane haiba thajatre ai dadabu kau bungam gane haiba ai thajatre dada ai thajatre